Wow! Ready, ya ready. Yeah, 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 yeah. Dam, dam. Pe fu moni, na poi ke fu lobi moo. Te i kon koni, da i e du anga fesi now. A ná ala den wan di e bali wani bun fi yu. A ná ala den wan di e bali wani bun fi yu. Teli mi moni, mi kan pai fu a tanga strom. Pas gi mi moni, mi wani bai mi madre wan gold. Mi á e du taa sama bun bika dya sabi kio. Mi á e du taa sama bun bika dya sabi kio, yeah. Go tapu leli mi nowtu, angri be meke mi fowtu, a staati leli mi sondu, yeah. A so e lon gi skowtu, den speta dya ini a golfu, den lon den e gi kontu, yeah. Kan gi wan saki, no wan fu den wreed tori mi no bradi. Kan gi wan saki, moni tori. Tide na full fire ini a pesi. A boi de begi ala sama e toli no wan faya. Te da a dyonko ala man e wani kii laita. A ini a dungu so mi a man di gi wan kanda. Ná tyali gi no wan bika no wan ná o tyali gi. Mi si den true face meke mi holi na family. Mi si den true face, yeah. Mi si den true face, yeah. Mi si den true face, yeah, yeah, yeah. Woo! Mi si den true face, yeah, yeah, yeah. Mi si den true face, yeah, yeah. Bala, unu pasi, thank you, big up. Mi si den true face, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mi soi den wan, mi soi den tu, mi soi den dii. Mama teke kick bika libi fu mi dii. Mama teke kick bika mi sabi den real. Fuck a fame, mi du en gi mi family. Mi hustle dei anga neti omen yali. No man stop bika mi wani a moni. Mi no man stop bika mi wani kon rich. Nigga mi deal, no man stop gi wan bitch. Dei fu mi, yaki pinapu en de dei fu mi, yeah, yeah, yeah. Kusu mi, moni na musa tapu kusu mi, yeah, yeah. Wi á ready, wi á ready, wi á ready, wi á ready. Kom no man, kom fast, kom fast, no slow mi. San un sabi fu a nenge ya, un á sabi neks. Come on, come on. Yeah, cool. Come on, cool. Skin down, teki big up. Yu bereiken taki tok, tide na full G nigga, wi abi fu teki en viral baskon. Omdat mi a wan young boy tok, tyalanga mi mag de a ini a young vibes tok. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hey, yu á mu slow mi, wan mu suk. Hey, cool. Cool, yu á mu suk. Wi o nyan wan blue label, hey, fu mi e kwa u. Tide na kon fu sensasi. Wi o nyan wan blue label. Ben je eens met me, wi o nyan wan blue. A sani o hiti. Teki yu vriendin, teki yu bestie, dan yu e taki viral basi e nyan wan blue label kon miti un tide, na probleem. Ai tok safi si en bun, a wani o wani ma ya o poi. Wow, wow. Efu a sama sani e puu, a no mus lasi. Sama di e holi en real no mus weli. Abra wan dili no mus lasi. Outlaw. A mati de, a mati de, teki yu vlees. Teki yu vlees. Teki yu vlees. Yu á mus teki yu meti, yu e teki yu vlees. Ei, cool. Yu á mus weli mi ede a ini a lai, nownow de cool, yu no mus weri mi ede. Ei, luku suma message ya, winsi wi o firi wan fasi taki mi e gi en odi apart. Sorry, yere. De echte Johannes Strijder, hoe gaat het, schat? Yeah, yeah. Yeah. Mi lobi a poku dya speciaal. Yu e taki den trawan, meki a sani lolo, meki un seti en. Wow, wow, wow. Yeah, yeah. Teki yu vlees, mensen, teki yu vlees. Omen fu un de anga sma, ma wi e libi, dus yu kan teki yu vlees gewoon. Na langa wi e lul lul plei, no man meti, mi no ben verdraag en, fa yu e verdraag en fu tongo a sma, man. Teki en snel, man. Mi e denki fu nyan smakelijk. Mi lobi a pisi ya. Mi e denki fu nyan smakelijk. Dan moet je smakelijk koken toch, vriend. Efu yu teki wan uman, nyan na e boli smakelijk, yu no mu denki fu nyan smakelijk. Bika a sabi boli. Mi Waisi teki yu big up, meki yu ati kon. A man taki, Little Cool taki mi e denki fu nyan smakelijk. Den pusi no denki fu san den e du, den e beifi fu den e seifi. Ma na a frow fu yu mu e boli smakelijk, fu yu nyan smakelijk. Ala un ya, wi á du so ye, un du normaal, want ala un abi vlees, un sabi toch? Ala un abi vlees, man, come on, ala un e go a sma man toch? Esde no kisi dati kba teki a sma man. Plus so erg a sma man fon yu bij. Zo laag, hè? Mati, luku wan taa sama de na yu kaba, taki teki yu vlees. Woo! Mi bai wan gi den fake. Ma na wan family. Woo! Sama no abi internet a yu zaak. Efu na buurvrouw wifi yu e fufuu, diipi go moo koosube a buurvrouw, meki a sani fi yu taanga pikinso moo. Meisje libisma, efu yu no e teki sma man, sma man e teki yu. Efu yu no e teki sma man, sma e teki du fu yu man. Dus belangrijk na a srefi sani e tan. Belangrijk, a no yu wai gebruik a man. Dati mi e bedoel, mi e probeer fu leg uit fu yu begrijp san mi e bedoel. Teki yu vlees. Efu yu no e teki a sma man, a sma e teki yu man. Èn efu yu abi wan vermoeden tak' a sma e teki yu man, yu mus sabi tak' a firi fu yu no e kori yu. Dan yu teki en even, want dan na yu vlees. Come on, come on. Oké, oké, oké. Wan laatste, wan laatste, wan laatste, wan ini a intro. Yo, yo. Zet in. Pull up! Pull up! Fireman kono! Seti en! Un yere san? Brr, brr, brr. Oh, ala den meisje fuck abi fu kon baka. Woo! Ala den mensen san mi fuck abi fu kon baka. Oké. Fa a e go anga u, den sma? Odi, odi. Fa a e go anga u? U seti en, u no weri mi ede, u seti en, u seti en. Wan lo sma de a strati, trawan go buiten de stad, noem maar op. U kan go pe u wani, na a trobi, ma mi anga den sma sa de ini a live dya, o meki en gezellig. U e fusutan? Tide na sonde. Eigenlijk mi nyan wan waka, maar mi abi fu go live. Dus dan mi e go live te mi kba, dan mi nyan mi a waka. U e fusutan toch? Dus u no mu meki kaka. A no tyaipi sama e seti a sani. Na piisii sama e seti a sani. Efu i kon ya fu kon luku sma sani na live dya fu kon taki lolo taki, i kan bigin sodemieter op. Want a sani a no. Meki mi leti mi sigara. A laatste live di mi go, suma ben feni taki a bun, èn suma feni taki a no ben bun. Want a no ben bun, ma u e klets anga u profiel anga u status nanga TikTok nanga ala sei. U e fusutan? Den sani di Sniper e taki den nái bun seefi, ma hii den e de a yu status. Da san den e suku a yu status? Rotterdam. U share, u share, u share, u like, u like, u comment, u deel. U sabi omeni sama wani luku den live fu Viral Baas, ma den no sabi taki na wan peesi mi abi e go live. Dan den e denki na TikTok, trawan na TikToker den e kai mi, mofi, na mi á e gwe a TikTok. Ik heb wel een TikTok kanaal, Viral Baas den e kai en. U e fusutan? Viral Baas. Efu yu suku mi a TikTok yu o feni mi. Maar a tyari langa te mi si den sama koti, dan mi teki en, dan mi poti go a TikTok, di na yu abi sama fu e luku yu a TikTok tu. Ma kande vanaf tra wiki dati, dus mi e go live dya, dan a TikTok o de live dape, dus dan ala sani o gwe teke en, yu sabi toch. Live, meki ala den sma e tevreden na ala den se anga den kanaal. Ma dan omeni sma e wani sabi san e psa, dan den e si leki a pikin pikin video, ma den no sabi taki na wan peesi mi abi e go live. Dus dan yu di e fii taki yu a wan fans, yu mu e promote a peesi, yu mu e deel a peesi. Meki den sma si, meki den sma e kon ini a systeem kon luku san e psa. Ya, dati na yu medewerker di mi e aksi taki deel a peesi winsi wan leisi, winsi yu no lobi Sniper, deel en dan yu skrifi mi no lobi en. Dan ala sma e sabi gelijk taki yu no lobi en, ma intussen tijd dan den tra sma fu yu o kon luku saide yu no lobi en. Efu na dyarusu yu e dyarusu, efu na misgun yu e misgun, of yu abi leti. Dan omen sma e taki mi no mu kosi, mi e fusutan, a tuu mi á mu kosi, ma omen sama e law gi te mi taki meisje yu. A omen sma e law gi a kosi. Omen sma lobi a pisi dati, yu abi son sma na so den kosi pisi a fanowdu. Wi e fusutan. Ma tide mi wani taki pikinso baa, mi o bigin even leti a den boi ya so fosi mi abaa gwe a Soolan. Tide mi o taki pikinso abra Fransei man. Den Soolan nigga. Yu á si fa wi enke wan nigga kon a ini a systeem no. A fusutan, wi á fusutan mi ete, ma wi o fusutan. Brika fa wan Blue Label ben dringi to, dan yu abi fu e tep tep to, yu no ben. Na wan blue da san. Dan yu bai no. Yu no abi a cash. Go a wan discotheek, dan yu taki mag ik een shot Blue Label, dan yu o yere omen den o naki yu boksai. A direct yu e lon fika a bar. Yu brika na Blue Label, na yu diingi enke fa wi e diingi a Melson anga. Ke mi no hari u yere. Dan ma yu e si a sani enke grap, omen sama de ya, noiti wan dei a diingi wan Blue Label, a mus durf. Goedenavond, tot wie? Hallo? Hoi. Hallo? Hallo? Dati yu á kaba, san yu e bel fu du? Wi e fii mi? Mi abi fu teki, anders a sma dya o hinder a gesprek. Hallo, goedemiddag, tot wie? Hallo? Hoi? Hallo? Waarschijnlijk yu abi wan problema anga a telefoon, dan yu mus bel, yu mus luku en even, want mi no e yere niks. Of kan yu a sama ya wani stori a proces, wan fu den tu. Wi e fii mi? Dan mi o bigin leti a foto ganda ya fosi, dan mi o abaa go a Soolan. Bia, den bia di e bai den nyun wagi e rei a foto ganda ya, baala. Den Ndyuka baala, gaantangi baa bia. Bia, u si a sani di u e du, te u komoto fu na pe u e komoto, a dansi u e komoto, omen peesi, so yu wai komoto a peesi seefi. Fu di i bai a wagi e si den kaba, dan a knepe leki na i poi kii na a faya moo, dan na puwi, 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 e rei e lontu foto ganda. Man, man, a sani de tok. Na speciaal den poti en taki te i de anga knepe dubbel licht e rei, a knepe licht sani. Te i de anga en, dati wani taki na gevaar. Ma u e gi sama syen na foto ganda anga den sani di u e du enke u nái go a sikoo, man. Dan ala yuu den e kisi u taawan e kosi taki na den Dyuka baka, den no go a sikoo, na den disi, na den dati. Dan so yuu u e feni taki ai den e discrimineer, ma na useefi e poti sani gi den taawan fu den e taki. Want efu i sabi bunbun taki efu a no gevaar, efu a no wan probleem, san yu e de anga a knepe licht, a ná di yu o go e knepe a licht, ne en di o si taki i bai a wagi, ai bai en. Bika a nái sikiifi na en tapu taki i bai en, kande a yuu di yu e knepe licht fu den si taki i bai wagi, kande den e si enke a leni i leni en tu. I ná abi fu du opvallend te i bai wan wagi, sama e sabi taki ai bai en, man. Ma te yu bai wan sani, winsi o langa, sama o sabi taki na yu abi en, na yu bai en. Omdat tori e taki, dan tori e leki. Ma yu no abi fu du opvallend. Yu e si te yu e du opvallend, son sama tyari fusutan taki yu e du opvallend fu a merk op. A nái luku yu wan moo seefi. Yu abi son man te den go a ini dansi ya na kande a man wei wan keti, of so na kukuku. Fu ala sama luku taki ai, so bun a doo. Of son sama tyari abi wan pikin bekendheid tyari doo kaba. Dan kande sama nái luku en, dan a o go e bali taanga e taki fu den mi e taki ne en de ape. No. Den model de na gru model. Bia, wi e gi sama share. Dan a ná awinsi fu a wan tyobo, ma te wi e du den sani de, dan den meid e fusutan kaba taki yu grun. So yu o feni a meid, ma a ná fu de anga yu, a e bereken, o, yu grun, mi o puu en gi yu, mi o nyan yu moni. Un no mu e du grungrun sani, a moo luxe man. Te yu de anga yu wagi, efu a yu roiti yu tapu moi, yu e toto yu airco, yu de fu yu bun silent, e rij rustig a ini a verkeer, den e moo luku yu. Vooral te den si taki a wan nyun wagi, a e beenki, dan den e luku taki sama na a man di e toto a disi. Dati a te yu de rustig, ma te yu e meke gulugulu a ini enke a worstel, yu e worstel baala. Te yu e meke a ini a wagi enke a wan papakai de a ini wan koi, efu a wan yapiyapi de a ini a koi, dan ala sama e buusei. Direct den e bigin e kosi kaba taki kusa a Dyuka boi de e meke. So yu a ná Dyuka seefi, a foto nenge, ma toch den, kusa a Dyuka, bika den e nei man taki a o lobi den sani de toch. Èn wan sani mi merk op. Man, so yu a pasi fi yu toch, noiti a e druk. Boi, a sama ya mi sa taki a o stori mi. Kande wan sma e du en expres kon luku baka, dati mi o kiri a telefon om en. Alo. Ai, fa a waka? Want yu bel tu dri leisi, yu no e taki noti, dan mi e bereken taki san e psa. Oké, oké. Ai, ma sabi mi de. Mi bo bel terug, no? San na a nen fi yu? Ma dan san yu de, pusu a app gi mi, app mi toch. Den sma e furu, dus waardoor. Oh, ai, ai, yu ben taigi mi taki yu no de op de app. Werkelijk, jong. Ya, dan sowieso dan yu mus bel mi toch, want dan mi no abi a kaart fu bel, yu begrijp toch. Ai. Is te begrijpen, ma luku no, dan juist den mus stel yu teleur, want nownow mi de live, fa mi anga yu e taki dya, mi no man, mi skari nen sma yere. Dan luku san e psa. Baka wan yuru langa so mi o kba live, mi denki dan yu e bel even tapu a nummer baka, dan wi o fini en direct puru. Yu ben wani kon miti mi persoonlijk, yu si leki a o moro sidon toch? Ya, dan yu lolo kon miti mi, dan wi e du en bun bigiman fasi toch, efu wi e dringi wan sani, wi e dringi wan sani, dan wi e taki. A seti, basis. Oké, ya man. Eye! A toli di wi e gi ya. A toli di wi e gi ya, da un no mu e du tumsi grun. Da a toli di mi e gi ya, da soms a pasi fi yu noiti a e druk. A wan pasi pe omen sama kan e pasa, yu sabi, yu kan boro. Noiti, ma te yu holi wan dansi, da a gei a e subi den man. Ala den man di abi nyun wagi, na a dansi den e kon. Want te yu opo a sani go a ini a pori, a leigi. Ma constant den man e suku, hopelijk den man e si taki peesi á de fu pasa, den man e kon blokeri, want so bun, meid mu si den, mi á sabi san na en. Mi á sabi san na a sani de. Integendeel, te yu si wan drukte de, ma yu sabi taki a na ape yu e go. Integendeel, yu mus vermijden a model, yu mus rij daai lontu ofu san. Ma den man, da en dati so lastig. Efu yu pasa wan leisi, want a kan ya libisama, yu kan pasa taki yu kan luku efu a sani ya a sfeer de fu mi kan anga even, yu begrijp? Da yu kan pasa, ma soms da na ape pe yu e si taki a pasi fuka, da na ape den e wani pasa, bijna dii fo feifi leisi kon e pasa. Ne enke efu a pasi frei taki yu e pasa vai vai. Da na pikin tori, ma san, want yu no de a strafu fu sma. Na lanti dan. Ma baala, a sani di de kukukuku, nauwelijks wagi kan pasa, den man e kon e blokeri. Te a man e si hopelijk taki yu ná o pasa. Da na ape a e rij kon a ini a pasi, a ná a ini a pasi yu e tan, kon yu e kon lul a ini a pasi. Da yu o de ape e gwe toosi ede. Ai, puru a wagi anga mi mop. Fu yu no e ferstan puru a wagi, want den sama mu si taki yu e rij wagi. Hopelijk den sma e si taki yu a nieuweling a ini a verkeer. Openlijk den e si taki yu a wan nieuweling, want a ten de kande yu e de nanga wan brand new plaat, wan PN. Openlijk den e si taki na gewoon stoer yu e du. Na grun yu grun. Yu e si enke yu e kisi aandacht, ma na grun. Ma te yu taki yu e koti skin gi uman. A de gaan digital peesi yu mu e go sidon e bai sani, omen tenti moni, bika uman a moni den lobi. Te yu taki yu e koti skin gi uman, mi e si taki ala weekend yu e fee, yu e gwe a Curaçao, yu e gwe a Aruba, te a luku gwe a yu status, a mi e si taki ma a man ya e tyele ye. Te yu taki yu e koti skin gi uman, a mi e si taki yu na altijd yu e de fres brand new. Un e fusutan mi? Ma mi e begi mi man, yu no kan kon leni a taa man wagi. Dan fu, ofu a man e gwe a busi, a man fika en wagi gi yu. Dan di a man fika en wagi, dan na ala den peesi pe den dansi den e waka, yu e koti skin nanga ala, yu e suku toobi fu suku problem fu den man booko a wagi ruit fu a taa man di yu go leni. So yu wan man di abi en wagi de te a busi. Yu de a foto ganda ya, yu wori nanga man fu a man wagi. Ai, wai na pasi. Ai, disi reis, bon, banti soso kali. Te yu go naki panya, a no yu e oli yu ede e bali gaanga, mi go a problem. Ma te yu leni wan man wagi, no bron banti, want kande a man san abi en wagi srefi no e bron banti, mi man. Sabi kiyo. Te yu leni wan man wagi, sabi taki na wan leni wan, rei en netjes. Dan mi e bali yu, mi man. Den grungrun sani di un e du, un tapu nanga den. Den sani de nái de fanowdu. So yu a den sani de e tyari aanrijding, so yu a den sani de e tyari feti a den dansi. Plus efu a na a dansi yu e go, ne yu e rei psa, yu si taki a pasi druk, bijna wagi á de fu pasa na ape, no go anga anga go go moo fu seli den taawan a ini a pasi ini. Rei psa fi yu go a yu oso, mi man, bika a na a dansi yu e go. San yu e kon rei koti skin? Hey, un ben, hey, hey, so, hey, mensen, yo. Suma de nanga beltegoed dape, un tyari kon meki mi bel wan man dya, want a man disi abi dringend fanowdu, a o bel broko a live mi. Suma wani bel no belangrijk, a beltegoed belangrijk. Un e fii mi ete? Efu un nái fii mi, un taki esesi. A sani dati no e bestaan. Mi bali un na a pisi de, kon wai a pisi de poti a wan se. Da, niet eens, hey. Kon yere even, kon yere even. Ai. Dan mi o abi a gwe na a se fu Soolan. Den Soolan sama, Soolan un de ya? Ke mi luku sama anga sama de ya. Soolan un de ya, un reageer. SLM un de ya? SLM un de ya? Piki mi gawgaw. O yeye, den de ya. O, ai, SLM fu a ini a sani. SLM fu a ini a sani. Na a bril fu mi a den e kai you can see me. A disi den e kai you can see me. Kayan de a ini a sani, oké, dan mi lobi so. Den Soolan sama. Den Soolan sama, san na den libi di un e abi, enke leki den Saanan sama di abaa go toon Soolan sama. Dan te yu fende wan pisi pampila, baala, dan te den taawan di ben e waka a yu baka kon e suku pampila, dan un e du wantu lawlaw sani. Den Soolan sama, te yu abi adres, ne yu no man gi wan sama adres anga yu hii ati, no du enke yu o gi a taawan. So yu no e aksi a sama adres. A yee taki yu e suku adres, ha, ke mi yeepi yu no, ha, ke mi gi yu adres, ha, lawlaw sani de. Dan te a sma gi yu a adres, dan bakabaka dati efu na pampila yu fende, dan a sma e piiti yu pampila towe. Efu na lanti kon suku yu taki efu yu de ape, a e taigi den taki yu nái tan dya, Saanan yu e tan. San na den wikit batman wisiati sani di un e du den Soolan sama. Te yu no kaba fu gi wan sma adres, no gi a sama adres. Ma yu e gi a sama adres, dan yu e wisi a taawan a ini systeem. A omen fu den Soolan sama abi wisi so. A yu di e polo taki, ha, mi abi adres, ha, mi abi mi adres a Soolan. A ten di a denki, denki yu abi adres. Wan ten lanti kon suku yu, a sama e taigi den puru taki yu á e tan ape. Te yu go, dan yu e aksi yusrefi taki fa a kan taki mi pampila sani nái seeka. Fa a kan taki mi pampila e buuya. Yu á si taki na a wisi beest di pe e kai gi yu adres di e fuck yu op. Yu e gi a taawan adres, na ape yu e meke a taawan e pai, ma te en pampila kon, te yu si taki, te yu opo a pampila, te yu leisi taki a wan bun sani a sama o fende, dan yu e piiti en towe a ini ton. A yuu di a sama e si enke pampila á kon, a ten de a si taki yu e wisi en, a si taki yu e libi enke alata, bika yu e nyan ala den pampila. A omen sama de a Soolan jaar in jaar uit, den yuu ya ben o fende pampila kaba, taawan na en eigi sisa, taawan na en eigi nicht, na en eigi tante, taawan na en gaan mati, ai kii anga fokop. Bika ai si vooruitgang. Ma moo fuu tok, na den Dyuka fu Soolan tan a tan de, omdat a ná taki mi o paati a sani, ma so yu taki en gbele fu u si fa a de. Den Saamaka di abi eenheid anga denseefi te, ne den meke den teke Kourou over. Te a yuu doo, te u go na anda, da u e pii gaan mofu enke wan, eeye, a soso Saamaka e tan a Kourou baa. A di den abi eenheid meke den e tan a Kourou, u fika den. Laat ze met rust. U disi a de. U fika den Saamaka ke den de vrij. A di den abi eenheid, ne den meke den e tan a Kourou gi u, bika den yeepi denseefi fu den fende tanpeesi anga fu den libi anga denseefi. Di u ná abi eenheid, den Dyuka, wasi fa u e nyan useefi a den peesi peesi no. U e nyan useefi a Sabonye, u e nyan useefi a Fompi, u e nyan useefi na Mapa 1, Mapa 2, Mapa, kai kon ala den Mapa, u e nyan useefi anda. Wi e nyan useefi. A lac bleu. Wi e nyan useefi a Malgache. Wi e nyan useefi. Ma go luku di Haiti anga den Saamaka sama fa den e yeepi denseefi, di Haiti e yeepi denseefi te. Te anga wan Haiti abi sani a Soolan, a taawan di abi abi a ini, ai dyompo yeepi a taawan bika a si taki anga en na a seefi sama. Da enke fa mi e taki ya, winsi sowtu Soolan sama wani buuse mi ati, wani boon, e si e sake. Fa a de wan fu den dei ya mi e go saka pampila. Sama wani gi mi adres? Sama wani gi mi adres? Mi e suku adres baa, den Soolan sama, fa u taampu anda. Di abi libilibi. Di abi libilibi. Da enke fa mi e taki ya, na a tuu, a lobi a o lobi mi, ma na a tuu mi e taki, èn te mi e taki a tuu mi á feele gi neks. Den e boycott denseefi grontapu fa yu e dede na a pisi wataa anda. Da ala yuu den e abi problema anga sama. Den Soolan uman seefi abi wan denki, den nái poi kaba a den fotoboi baka. Ma hii dei den e kuutu fa fotoboi nái solugu uman. Ma wi e de a den baka namo. Fa yu e moni pai, i de a Saanan. Fa yu e moni pai, bika winsi na mi de a Saanan, mi e go a Saanan. San fu dede nái kai Albina Saanan, a Paramaribo den e kai Saanan. Den fotoboi nái solugu uman. Den fotoboi den lobi moni. Eeye, hii dei den e wani moni. Ma hii dei u de a den fotoboi baka. Da te den kaba, eeye, mi á wani Saanan man. Saanan man nái gi uman moni. Saanan man hii dei den e abi problem. Den o abi problema efu yu e fende uman e kon anga yu anga 2000 anga 3000 euro. Pe a ten de i ná abi wan barki euro a ini i buuku saka seefi, fa i ná o wani, yu á o wani a ini no. Baala, kon u á koli useefi, efu i fende wan uman e kisi 3000 euro, 4000 euro. Ne i be de ape i be e kisi wan pikin 2000 fi i bai a wan e poti a wan syow. Da uman di á wani gi i, meke a hari gwe trawan. A sama di e gi yu anga dati yu o libi, kon u á koli useefi, ala sama. Mila, pe sukuu de, mila e go, pe sukuu no de, mila no e go dape. A de fu mi fende wan uman, ne a 5000 euro ai kisi, mi e lobi en te. Sama abi moni o, ke a kon bai mi e. Sama abi moni, ke a kon bai mi e. A man tide e kisi moni kaba o, teli moni te i kaba pai pai man, san fika meke u taki fu patyo. Sama abi moni o, meke a kon bai e. Sama abi moni o, meke a kon bai e. Kon meki pikin kende pai, kon fende moni o. Woo! Omdat iseefi mu luku tok. A sani di i lobi ne yu e du. Da i no mu du a sani di i lobi, da bakadei te i kon abi spijt fi en, da yu e kon e taki enke na ala sama de so. Omdat soms a sani e hinderlijk. So yu efu a wan Soolan uman i miti, ye, fa mi de ya mi á e biibi Saanan mama o. A so mi be, na a wan de i be solugu, a ná mi i be solugu, san yu e kon kletsu kon e weli mi ede taki a so i be solugu. Di yu á be kaba fu solugu en, saide i be du en? Te i du wan bun, ná e waka e taki e paati a mofu moo, meke a sama di i du a bun sabi, da ai bali basiya gi i. Na iseefi mu kon de ai bali basiya. Efu i wani meke mi sabi fa i bun tu, da i du gi mi tu meke mi si taki i bun. A ná di yu o kon taigi mi fa i be du anda, ne mi o biibi yu ofu ne mi o si taki i bun. I sa du bun gi a wan de, ma yu á du bun gi mi. A libi di u e si ya a moeilijk, soms yu anga wan man e libi, of yu anga wan frow e libi, da te u paati, ai, i sabi omen moni mi be e spend ne en tapu. I sa meke wan gentleman, efu i kon bigin e leg mi uit fa i be e spend moni tapu a sma dati, ne i no e kon spend na mi tapu, mi anga i no man de wan, da mi e si taki da a mi abi ogii ede. A mi kon pai lesgeld, ye, mi á e bai trui gi man moo baa, te mi be bai trui gi a dagu de, a wei koosi a go luku a uman. O, dus da yu á o bai gi mi, ma i be poi bai, a di yu á lobi mi enke fa i be lobi a man de, ne meke yu á o bai gi mi, a mu teki a man di ati boo tyai kon a mi, mi a tata baka, san e psa anga i? Denki luku no. Fa i de ya so yu e de fu te enke yu á de ya moo, efu i de wan sma i no giili, sama á poi kon meke i giili. Ne en te yu o teki wan sma, i no mu e lon verliefd, e lon paranoia. Teki wan sama di i si taki abi fusutan, omdat son leisi i kan teki wan man, a man ná a moni, omdat a man no feni a model, ma a fusutan di a man abi, da yu e si taki efu yu enke frow e feni wan pikin moni, yu anga a man de kan bow op, wan den skoro di a man e gi i, i mofu na i ná abi den ede de. Te yu enke frow e feni moni ma i ná abi ede, efu a man abi ede da i mag wooko anga a man. En a ini den meeste geval yu abi son man e kisi moni ya, enke i mura na e du anga a moni. Yu abi son man e kisi moni ya, jaar in jaar uit, no wan niks, a ná e vooruit, a ná e kon anga fesi, da soso poli moni gwe. Da te a kon teke yu enke Dyuka boi, da di i abi a model, da ben di i mu fomu, da ala sama e si wan verandering. Da na ape famii e kon sutu bek a ini taki, ye, a man ya, a e moni a e nyan. Omdat den si taki yu e upgrade, yu e go anga fesi, da direct a e moni a e nyan. Ma den ná e si taki i bigin kengi, i bigin e shine. Bika omen kai yali i kisi a moni de, yu á be e shine. So yu, a famii e wani i mu go de a dyonson, omdat mi á sa san den, sowtu denki den abi fu denseefi. Fu di yu e kisi moni, da di mi anga yu de, da mi kon de ondoo miseefi. Da hii dei wani mi á wani, mi e fooseli, mi kon miti mi mma, mi kon gi en weki. Mi no kan e tan a foto, da hii ala weekend mi kon de a mi mma osu a Soolan fu kon gi en weki. Telefon de toch, u kan bel gi odi toch. Te mi ná o kon, ye, da a man ya ná e poi kon a useefi, a e moni a e nyan. Ala wan kapiki sani a moni yu e nyan, a moni yu e nyan. Te anga lasi yu wani fika a uman de wan, da yu ede e weli toch. Hii dei wan moni moni sani, a ten de iseefi e suku yu eigi moni, a ná e go gi yu enke fa a mu go kaba, den e fii taki a moni yu e nyan. Ala wan sani di a bai, a bai wan ka 10 kilo alisi, a e moni a e nyan. A bai wan sofi diingi, a e moni a e nyan. Èn san fu den, den lagi. Te den bai wan trui, tu trui gi i kaba, da den e fii enke a solugu den e solugu i kaba, den e lon e paati mofu, a mi e solugu en. A ná ogii ede fu Soolan, a den sani di e pasa a Soolan mi e taki. Wan sama taki mi a wan taa supu a tu. Den man enke mi a ná Indomie supu, mi a ná mama supu, wan pikin lawlaw faya watra ne en safu mi. Ma so yu e go de anga a uman, yu e si taki a uman e meke moni, ma a no abi fusutan fu a moni di a e meke. Da te yu e gi a sma aisi, da a e fii enke a nyan e wani nyan mi en moni. Da a sama e voorzichtig te, ben na tyari kon a pe yu de, a so a e yoku a tasi ne en ondoo ana. Ke mi yoku, ke mi yoku. A so a e yoku a tasi. Da a yoku en so. A tasi na e saka, bika yu o fufuu en moni. Ne en meke den e taki mi abi gaan fasi. Omdat yu kan de anga omen miliyun yu wani a ini yu tasi, a ná mi zaak. Mi á o meke yu bai wan bataa wataa gi miseefi fi yu fii seefi. A te yu langa gi mi a mu teke, ma mi, wataa o kii mi, a mu taki bai wan bataa wataa gi mi. Nooit. Winsi yu aksi mi san yu wani, mi e taki a san yu wani da yu bai. Omdat yu á o kon aksi mi mofu. Da son sama di ná o du neks gi den Soolan uman, a man di nái du neks gi en. Na a man di ai si fu bunbun sama, da yu di de a ini den sowtu leisi de. Da a yu ai kon tyai a doo a ini. Da te a fusutan taki yu e de na wan man di e begi uman moni of san, da a wani pee eisi. Solanga di den de, da den e wani kon eisi yu. Da den abi denki a tyari 5 euro di den e paati, di lanti e paati, bika a ná wooko yu e wooko fi en. A lanti e paati en. Da den abi denki a tyari 5 euro di den e kisi na ape. Da den e wani kon gi yu gaan taki mofu, na yu di e hosel dei anga neti fi yu kan abi wan pikin sensi fi yu. Da na ape den e wani kon gi yu gaan taki fa den abi moni kisi. Ye, na a pikin lawlaw moni de, ne yu e meke sani, meke den tapu a kawlo moni, da yu o si efu a lawlaw moni. Wi o si fa wi o gwe e loi poti gogo bun na Soolan anda. U de ernstig. Winsi wan lobi mi a u zaak, ma na a tuu. Mi wani si a Soolan uman di poi sutu ana na a tapu taki ai, mi ben e spen tapu Sniper. Mi wani si en. Mi de anga Soolan uman daai lontu kba, ma noiti wan dei yu o kisi yu drai fu kon taki den sani dati, omdat te yu o taki fu mi, mi o fiingi yu moni gi yu a ini mindii fesi. Èn a sani di mi á lobi fu den tok. Un mu how op nanga a sani dati, yu mu leli fu libi anga san yu abi. Ma den sama anda, omen fu den e libi tapu basis fu paiman. Den lobi libi tapu a basis fu borgu. Èn a moment di yu e libi tapu borgu tok, yu á o si a vooruitgang fu a libi fi yu. A te moni pai fosi yu e fende moni, da a hii mun da yu e lon meke paiman, yu e lon lu sani gbulu te. Te mun tapu, yu e kisi 15 barkero. Kande, oké, kande yu na a pikin, yu e kisi wan pikin RSA. Kande te ala sani teli kon, kande yu fende wan pikin 8 barkero. Da yu no kan abi a 8 barkero, da yu e meke paiman fu 2000 euro, 2000. Da te a mun tapu, da a lon yu e lon kibii, da na ape yu o lon wan lon go kibii puu wan pikin 2 barki fi yu mu nyan. Bika a taa sama di yu mu pai, enseefi wani a ini. Ofu da den e go fika a pen pasi gi sama, da te moni pasa da den e wani lon boro go a ini go puu a moni a ini fosi yu go puu anga a pen pasi. Na problem yu e suku no, te den wani bosi yu ede, da yu e fii taki a sama di abi wisi ati a wani bosi yu ede, ma yu feegete taki yu mu pai en. Eya, fu mi fende moni, sama á lobi moni? Mi wani go meke pampila fu mi fende moni, a enseefi a sama tu. Ma a e go abaa taki a no taki yu no mag fende moni, bika moo sobun a de. Na wan switi sani fu fende frei moni. Ye, moo so a de. Ma a e go abaa taki da yu á mu pee bigi ten fu a frei sani di yu e fende. Yu á mu kon de ya e kosi sama, yu á mu kon de ya e pee eli gi sama. Yu sabi fa den Holland man e kai a moni de? Te doo den België anda, steuntje, steun, a wan steun yu e kisi. Yu di e kisi steun, a leti enke yu a mofinaman. Da yu a mofinaman, ma da te yu kisi a steun yu enke mofinaman, da yu e kon pee bigi ten gi un taa man ya. Bika a di den edeman ya no wani poti a moni fu a kon tapu a lijn. Bika efu fanafu tide ne wan barki euro toon wan barki SRD ya, omen Soolan sama nái abaa kon ya moo. Bika da den o si a dii fu Saanan taki Soolan moo bunkopu. Ma omdat te yu booko wan barki euro nownow a koers na 22 zoveel. Da te yu booko wan barki na 2000 zoveel yu abi, da a so meke den e kon pee a bigi te anga wan pikin dii barki euro te a abaa kon abi wan pikin 6000 SRD. Da ai kapu a ten gi yu. Ma meke fanafu tide 100 SRD de gelijk anga barki euro, da yu o si efu a kiki na un tapu. Te yu o bel wan sama a Soolan taki o te yu e kon a foto, da yu o yee san a o taigi: mi ná abi moni baa. Aiti, yu o sterkte yere. Winsi yu wan sterkte ete. I si te yu enke Saanan man libi anga wan Soolan uman, ne i ná abi pampila. Ala wan pikin sani na a pampila. Ala wan pikin sani na a pampila. Eeye, mi nái meke pampila gi en. Eeye, fa ai meke gi a pampila a wani. Eeye, a denki a so den e meke pampila. Fa yu e andi o kwali. Eeye, a ten mi kaba mi e law a mi ede fu meke pampila gi en. Goontapu. Fa yu e anga en paati, eeye, na lobi a be lobi mi so. A pampila a be wani mi meke. San na a pampila sani fu u? San na a pampila sani fu u? A te yu abi a pampila de, ne yu ná o dede moo. Mi sabi taki a omen sama de a ini a live ya e bron. Ma na a faya, na a lafa, tide a á go enke fa den be denki. We den taki a dei, a tiki di e naki baaka foo, ne en naki weti foo. Da tide da a á go enke fa u be denki, fa u poolo loko luku viral basi tide, u á be si taki a o kai a o buba no. A taanga, a taanga fu yee, ma na a tuu, accepteer enke fa i be e accepteer du fu den taawan di a be e switi gi i. Te yu e du wan sani di á bun, te sama taki a á bun, a yee i mu yee, da i kengi i libi. A ná kii i mu wani kii sama, bika winsi i kii sama, wan taa sama o de wan dei di o taigi i taki wi a sani di á bun. Fa mi e taki a tuu ya, Na wan yeye a meke mi meke fu taki a tuu, ne mi e taki a tuu, ma mi á e taki a tuu fu sama mu lobi mi. Gaanse sama fu mi a Soolan den e tan, mi sa fa a Soolan libi de. Mi á taki mi e buuse Soolan, ma Soolan nyoni, ne den meke mi á e tan anda, ma den man enke mi a Soolan mi be mu e tan. A wani mi á wani tan anda. U e fii mi, u e yee mi. Na a seefi pampila toli mi e du, a den sani di a pampila e du, di ai koli den sama den e du. Èn meestal a gi u den Saanan man den e kon meke a rommel de, want te i miti anga wan taa sama di abi pampila enke iseefi, yu á poi go pee bigi ten gi en toch. Dati wani taki a u Saanan man den e meke a bigi ten gi en, e pee mi a bigi ten gi en, a di u e gi den a fesi. Wan mi de ya no wan Soolan sama mi á e gi a fesi fu kon pee bigi ten gi mi anga pampila. Da den Saanan man di e go ana te den meke moiti pina pina fende wan carte séjour, da na ape seefi den e wani meke sani taki, eeye, a carte séjour yu abi. Mi a pièce mi abi. So yu efu na rei yu o taampu, na ape den o go e bali, eeye, èn ne enke ya fu yu a taa kota. Den hii dei den e wani sabi efu yu abi pampila, te den si yu e beweeg vrij ini a kondee, yu abi pampila, pe i pièce de. Te yu hali i pièce, te a si taki a carte séjour yu abi. Ha, a carte séjour yu abi. Mi dati mi a bado mi abi, a pièce mi abi. Meke den kosi mi na a toobi. A zomaar u e oigri, a zomaar u e fii, a zomaar u e taki sani. Ala yuu, solanga moni pasa mi de a Soolan, mi e kon teke mi man moni. Dus mi e fende. Efu u be denki mi á e fende, mi e fende. Den du en te, ne den Soolan bia seefi nái poi anga den. Den du en te, ne den Soolan bia seefi, a foto ya den e abaa kon teke uman. A omen fu den Saanan meisje ya de anga den Soolan man, den Soolan G, plus den de anga den Saanan man. A dati na a uitzondering. A sani de e gi mi lafu, den meisje ya u didibi. Den foto meisje ma u didibi. U e de anga u Saanan man plus u de anga u Soolan man. Yei nu. Gaanse fu den foto meisje ya de anga den Saanan man plus den Soolan man. Te yu wani sabi efu wan Soolan meid, wan Saanan meid de anga wan Soolan man, te a abi yu fu pai, da yu o yee a o taigi taki boi, te yu akisi en taki on ten yu o pai mi. Da yu o yee a e taki boi, mi á sabi, e kan de den 8, den 10 te so, den 11 ten. Te yu yee a e kai den datum de, dati wani taki a no fosi a man anda o meke moiti fu go puu moni. Kande a man di o meke moiti fu go puu moni de te enke 5, 6. Da a ten fu a mu saka kon a Saanan, da bijna u e gwe tyari den te enke, te fu a mu daai gwe baka. I mu bari kan tyari u saka kon de te enke 7 so, da kande a o daai wan dii dei anga frow tyari foto ya. Dan a de a o gwe fosi a frow o seti en optie, want dan a euro o fika a baka. Dus dan a de te enke 10, 11. Mi o de te a goontapu. Dan a de te enke 11 fosi, dan a meid e frei. Den fu a sma mi o taki, dan a meid e busi e frei. Dan a meid e busi e frei, dan a no fosi a o pai den paiman. Dus te yu yere a sama e taigi mi pai de ten fu 10, so yu si taki a abi wan sola lijn. Den man enke viral basi ya. Dan a sani di den e kai euro, US, SRD, mi no abi ogri ede fi en tumisi. Dan fa mi no abi a ogri ede fi en, dan mi e span enke fa a sama e reageer de taki. Te yu a dreigi, mi e dreigi yu, ye. So a o go a wan taa pisi, kon wai a Soolan pisi poti, den Soolan sama o dompu kai. Den o dompu kai. Èn den á mag dompu kai, bika mi abi den sma fu mi a Fransei san e big up mi te na ten. SMFL. SMFL efu na SLM, o, S, O, SMFL. O, da mi puu a F. SM, o, san de, SLM. No, no, ma u dati a SLM fu u ya na du fu di pe yu e teke plane toch, dus da wan doro u e buya. S na Soolan. O no, S na Saint Laurent, Saint Laurent. A L na La Guyane, Saint Laurent, Saint Laurent. Oho, iya. Den Soolan sama, san wani taki SLM? San wani taki SLM? Mi e si a so uman yu e booko ede anga viral basi anga a lolo taki di yu e taki de, wakiti, baka 3 dei moni e pasa, da yu pina go teke yu moni. Teke yu moni, te yu teke a moni bai sani poti a osu fu den pikin nyan. Puu wan pikinso, opo wan taa rekening, mi e puu pikinso kibii. A so a moni e kobroiki. Yu no mu e meke paiman fu te yu go teke a moni, da na soso paiman yu mu pai, taki moni seefi no de fi yu bai sani gi den pikin. A ná yu e kisi a moni, a den pikin e kisi a moni. Ná kon de ya e teke a moni e tyai kon gi man ya. Da te yu kaba da yu e sende Gadu gi a man so, bika yu mofu o kisi en, yu mofu ná o kisi en. A ná en go a ini yu buuku saka go puu yu moni, a yuseefi teke yu moni, ne yu langa gi en. A dati mi e puubei fu leki yu uit. Bika yu de ala pe yu waka doo, yu de yu e waka e fluku man. Fu a lanti moni di u e fende, da yu de yu e waka e fluku man. Hii dei yu e waka e fluku man. Pikin, hii dei man san e du sani anga u so fu a wan pikin, a wan pikin moni di yu e kisi so. Un nái tyai den pikin go koi. Un nái tyai den pikin go kani. Ma te yu e fuu pampila, yu e poti den pikin de namo. Da a tuu taanga fu yu, da yu o kon de ya e sikiifi lolo taki. Te a moni poti, te yu go luku a ini a sani ini, te yu go luku a ini a sistema, a ini a dossier, yu e si kelle fa den pikin den sikiifi taki sowan sama abi somen moni, sowan sama abi somen moni. Yu á e go luku den sani de seefi. A soso go puu en teke namo. Te den pikin go a sikoo, juffrouw e si taki den pikin ya nái kisi solugu. A den sani de den e sende go gi den wetiman taki we, den Dyuka di wi e gi a moni ya nái solugu den pikin. Da fa wi e poti a moni gi den, da pe a moni e go? A so meke te i tyari langa yu e si taki lanti e kuutu taki den o tapu a moni ofu den o tapu en. Te den taki den o tapu a moni, den e bali weti hei, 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 hei. I mag fu libi a libi te yu abi wan man. I mag fu libi a libi anga en. Bika a libi, a te yu anga i partner e libi, da a piisii yu ede. Ma i mu e kobroiki yu ede, yu á mu e de enke wan foo di de koti ede e spoiti buulu, yo, yo, yo. I mu kobroiki yu ede, i mu e wooko anga i fusutan. Fu na Jack Walter, efu a wan moni yu e teke e gi man, efu yu a uman, efu yu a man, mi á sabi, mi á e reageer tapu sama, ma mi o reageer tapu yu, bika mi si taki a e du yu ogii tumisi. Jack Walter o, efu yu a uman, efu yu a man, efu na a moni fu den pikin yu e teke e paati, ná du en moo. Bika a kan hati yu so efu yu nái solugu man anga moni, efu yu nái solugu uman. Mi á sabi efu yu a man, efu yu a uman. Efu a wan uman moni yu e fende e nyan, efu na a pikin moni yu e fende e gi wan man, ya a e du yu ogii, di mi taki a taki ya. Ke a du yu ogii moo, a den pikin fi i solugu. Èn yu á verplicht fu kon luku mi live, bika mi á taigi yu fi i kon, mi á kai yu fi i kon tu. Mi á kai yu fi i kon a ini mi live ini. Da te mi e taki nyan a nái bun gi yu, a lon i mu lon psa, a hari psa. Nownow san a de ya, i meke ala den sama si taki efu yu a uman, i meke ala den sama si taki yu e solugu man anga a moni fu den pikin. Efu yu a wan man, i meke ala den sama si taki yu e nyan wan uman moni. Di mu solugu en pikin, i nái gi en no wan idei, no wan hais. Te i si a toli boi so, dati wani taki a sama ya a wan fu den lafaard san e du den sowtu lagi sani de. Te yu e taki wan sani, ne i si a e hinder wan sama, a sama de a wan fu den dader. Èn a de hebi a ini. Want efu yu á de hebi a ini, da a ná o du yu ogii. Èn efu yu a wan sama di abi fusutan, da yu o si taki a sani di a sama ya e taki wan pisi a tuu, winsi fa mi e du en. San fu heresa mi sabi? Mi sabi sani fu heresa, mi sabi taki te i meke pikin da yu e kisi heresa. Boi tyari allocation. Mi sabi taki te yu á doo a yali ma yu á meke pikin, yu nái kisi ete, a te i pasa 8 yali go a tapu da den e gi yu wan pikin heresa. Dati mi sabi. Mi sabi taki te yu e poti pikin go a ini sani, a ini konti ini, da den e opo a heresa fi i pikin pikin. Te mi e taki wan sani, mi no e taki san mi no sabi, na san mi sabi mi e taki. Daarom meki sma no e kon gi mi onderwerp fu taki. Te mi sidon na a fii di mi kisi taki tide na a sani ya mi o taki, ne mi e taki. A ere san na e ipi, ne en de meke te den pikin e kon gaandi, dan a ere san, a location e saka, a ere san e weinig, ne en de meke den e meke pikin. A omen sama de ya e meke pikin, den na e abi ten fu solugu den pikin di den e meke, bika na a moni den wani. Ne en de meke taawan e meke pikin, dan a gi sama fu kweki, dan a e pai en te mun tapu. Anga 15 yali i kisi ere san, dati wani taki a sensi di i abi 15 yali, ne i teke bee. Bika efu i no meke pikin, i no man kisi ere san anga 15 yali, a nái wooko. Un seeka useefi. Efu yu abi wan Saanan achtergrond, kibi a fu a moni kon bai wan dyali a Saanan, bika sani a fu wan ten. A begi un e begi Gadu fu den wetiman á kengi pakisei. Fa yu yee a na Ukraina be e feti anga Rusland ya. Efu a feti de doo na Frankrijk, di den o feti, a moni o tapu, di a moni o tapu, yu o fuck up. Den de meke i mu abi wan pikin kibii wan fu te en de tapu efu i kan beweeg vrij. Oniki, bonjour, bonjour, bonjour. De le taki taki le France, le sama ati blon France, parler France, ou RSA, ou allocation, le madame fika blon blon ati blon. Mi o dede o. A ná mi na a president, ma di wi o stem moo, da u stem poti mi baa. Mi o poti miseefi enke kandidaat. A ya so gaan konikoni Leanik de ape fu u stem ne en tapu, u á de ne en. U de ape e stem gi wetiman na anda. U á sabi san den e du anga u, fa den e foseli u anga bepaalde pampila sani fu u anda no. Baakaman, na a eenheid. Leanik de enke kandidaat, u á de fu stem gi en. A gi a weti frow u stem tok. A Dyuka nenge e piki enke useefi, u á wani a go, bika di a o go a o abi moni. We di stem o de fu stem moo, miseefi o de a ini meke popokada gi Leanik. Kande u denki te mi e kon live, na sani di mi á sabi mi e kon taki. Wan sani di mi á sabi mi á e taki en, omdat a abi a vraag di den o stel, da i mu poi piki. Te yu e taki tuutuu, yu á e koli. A sama di e taki a tuu, a nái koli. A tan so mi á de ya, mi o soi u mi kaita, mi o soi u mi Lacoste kaita. Taki mi e kon pende na anda meke a tyu. Ka fu u seefi wawan e feni a moni. Fu u seefi fa u e bluf di u denki mi á e fende, mi o soi u mi Lacoste kaita meke a bia tyu. Te wan sama e taki wan sani, mi sa taki a sabi sani fi en, anders a no kan taki sani fi en. Mi be o kai mi adres gi u, ma mi á e kai en gi u, u o kon poti wisi gi mi a la Guyane ape. A ná awinsi den wani pee bigi ten. Den sabi. Di yu á e pee bigi ten, da yu á mu go a Pôle emploi mofu doo go taampu moo. Da yu á mu go de ape e kee nowtu gi Pôle emploi. Kande u denki mi á sabi den sani. Lacoste kaita so den moni. Di moni o pasa da i kon luku mi. Na a man na mi e go puu a moni, mi á e poi puu a fesi se anga bakali se na ape, u e druk na ape tumisi enke pingo. Da na mi e teke wagi gwe na a man na. Fu u wani miti anga mi, u mu kon na a man na te moni pasa, da u kon na a man na, u o si mi, mi e go puu moni na a man na. Te mi de na a live, te sama e reageer tapu san mi e taki, da a e moo switi wan, da mi abi sani fu taki tu, bika da mi e piki. A ná awinsi fa den e kosi, a no so ala sama e gi mi odi ku ya. Bonjour. Ça va? Ça va, madame, ça va? So, mi á o dreigi u moo, u o gwe a wan taa onderwerp, anders a sani o slow. Wan normaal na ondrofeni tori u e gi, ma disi na wan ondrofeni tori san den sma musu wroko tapu en. Dames. So mi o kai a gi u buba now ye. Mati, u á booko u ede, den Soolan uman, te u si mi a Soolan, u gi mi odi, efu a wan jus da u bai gi mi, ke mi diingi ye. U á mu booko u ede, wati á mu boon so, ma a sani a wan blaka u be e meke. A jus wan blaka u be e meke anga u ye. Mi o de dyoi. San i denki pasa? Te a sama pee enke a wani du enke a wani broko, omdat den man enke yu nái booko moo, a ten di mi ben booko pasa kaa. Ma te a sama wani meke enke ai broko, da i broko en meke a fusutan taki no, a sepi ai go dya, na o kisi en drai. Wan sama di sabi a systeem tu, yu á mu go sitee taki anga en, i ná o wini. Wan sani di yu e du, ne yu e du en. A yu di den e kosi ala sama di e du a sani de, yu á mu piki, di yu o piki den o fusutan taki yu e du en, bika kande den á be sabi taki yu e du en. Jack Walker, iseefi teke i big up ye. Yu e de a weli taki mi taigi yu bepaalde sani, na kiki un e paati. Mi lobi ala sama di e kon luku mi live. Bika efu mi kon live, ne no wan sama á luku mi, mi á o tan langa na a live, bika da a soso kali toch. Wel, no, a libisama mi kon luku yu, a libisama e opo yu, a libisama e saka yu, i sabi toch, mi á e booko no wan sama, ma a tuu na a tuu. Kon ya, yu e lafu. A tuu na a tuu. En soms enke fa i si a sama e reageer, enke fa Jack Walker e sani de. So yu o denki a wan Faansi sama, ma a wan sama leti a foto ya. Luku, tra dei mi gwe a wan dansi, ne mi anga wan orsiman fu mi miti. Di un naki boksa ya, a taigi mi taki a de i weli ede, mi taki fa i weli mi ede. Ne a taigi mi taki a mi ben meke a fake account, di mi taki mi o fon yu, maar di yu e bali noiti wan man fon yu. Mi lafu te, te taki boi, dan ben si taki a yu san mi ben o du anga yu toch. Dus soms a ná ala sama di e kon reageer negatief na tuu. Soms a wan eigi sama di i sabi, di yu anga en de bun, a e meke wan account taki tide mi o weli viral baasi ede, i sabi toch. Ma mi nái go a ini den sani de ini, ma mi, tijdens a sama e reageer a negatief, i mu taki go miti en meke taa sama, a wan leti enke a wan debat. A ini a debat de omen sama e leli sani. I sabi toch. A te yu anga sama e debat, na ape a taawan di e aliki e leli. En dan ai si fa i mu go om anga bepaalde sani, taki o, efu a sama taki so, a de fi i go kii iseefi, a so fi i piki ofu a so fi i du. I sabi toch. Dus a sani a wan blaka man, a ini a blaka ini seefi, a tuu de a ini. I sabi toch. Te enke fa u e kisi moni, den Soolan uman e kisi moni, enkel den Soolan uman, yu abi uman di e kisi moni a Soolan, ma toku ai pina, a no mag. Omdat a abi uman di de a foto ganda ya, te mun tapu na wan pikin 4000 SRD ai kisi. En dan ai libi so bigi taki yu o si enke na pikin moni a abi. A sama sabi combineer. Te a go a Red Apple ya, te a bai en koosi wei, yu o denki a so dii sani ai wei, i sabi toch. Dan efu wan Soolan uman e kisi kande 1000 euro, kande wan 800 euro, dan i mag libi moo bigi toch. Bika efu wan Saanan uman poi libi anga 4000 SRD, 4000 SRD na 200, na 200 euro namo. Dan efu yu enke wan Soolan uman e kisi 1000 euro, dan i mag libi moo bigi toch. A mag soi. Ma yu á mag e kisi a moni, dan a nái soi. A no mag. En soms yu abi Soolan sama, ai kisi a moni, a taawan go tan a Soolan, kande a nái kisi moni, ma ai libi a Soolan, ma ai libi frei tu, bika a abi a ede, ai poti a ede. Dan soms a sama di e kisi moni moo yu, dan a leti enke ede e weli ofu ai kon sitee libi anga yu. Bika a sabi taki ai kisi moni moo yu, a sabi taki a abi pampila. A sabi taki yu nái kisi moo en, a sabi taki yu ná a pampila, dan ai bigin e denki taki dan fa yu e libi so frei. Dan te anga laatste ai si enke kande na man namo yu e teke so, ma soms a ná man yu e teke, na sabi i sabi go om anga moni. Ná ala sama sabi go om anga moni, dan enke fa mi de na a live ya, fa mi e taki en ya. Dan i mu wani teke wan leli a ini taki boi, ma a sani di a sama ya taki a tuu o. Boi, mi ben e gi a man den 300 euro, boi. Mi á taki mi á o gi en moo ye. Ma mi o bigin e gi en wan 150 ye. Ofu ma te mi gi a man ya a moni, san ai du anga en? Bika na ala mun mi e gi a man ya kande 500 euro, ma noiti wan dei mi si a meke wan piisii tyari go a Saanan, dan a bai barki euro sani lai a ini wan saka tyai kon a osu. Ya toch, efu yu anga wan man e libi a Soolan, ma ala yuu a so yu e gi en 500 euro, so yuu yu e gi en 1000 euro, ma noiti wan dei ai oli wan bunbun saka, ala yuu te a mu bai na so bai, fu di na u wan lobi baguette, bika u e tan a Soolan, u gwenti a baguette, dan a tyari man abaa go na Albina, a bai tu paki beele anga wan pikin paki stroop, e tyai kon a osu. Na misbruik toch, u á e libi. Te u á koli useefi, u á e libi. Efu yu enke wan Soolan man e kisi moni, ma yu abi wan man a Saanan, a man mu abi ede, a man mu man sete wan optie, ma gi en moni, ma a moni di yu o gi en, a man mu man sete sani fu moni kon moo. Ma efu na soso teke e nyan, teke e nyan, teke e nyan, efu tamaa a moni tapu, da fa yu o bigin? Bika da a man de seefi, a leti enke na yu wan e gi en, a yu wan opo a doo gi en. Omen man san e fende moni, Soolan uman o buuse mi a ini a taki ya. Ma na a tuu, omdat na a sani di mi o taigi mi sisa, na a sani di mi o taigi wan sama fu mi. Ne mi e taki ya nownow. Da winsi wan man kon libi anga mi sisa, ne mi sisa e gi en moni, ne mi taigi a sani, na a man ati wani boon, da bijna mi e si enke mi kan kon yaki toch. Want da yu wani mi koli mi sisa. Ma sama de ya na o taigi en sama a tuu. A tuu na a tuu, te u e libi, u á mu koli useefi anga a libi. Ma ya, Wi o abi a gwe wan taa se. Wi á mu kwali a ondoo a systeem, wi á mu kwali. San mi be e go taki, yu enke uman tok, te yu anga wan man e libi tok, a lespeki mu e de. Omdat soms omen fu relasi booko, ma ná kaba u kaba fu a relasi be booko. A omen man anga omen uman paati ya, den á be kaba fu paati, ma a disrespect, a dati e tyai a paati. Èn a no wan switi sani fu yu anga wan uman e libi, yu enke man altijd, wan man e wani taki taanga. Wan man altijd no lobi te wan uman e disrespect en. Yu e fusutan? Ma yu abi son uman, ala yuu kaba na gagaga a e de, ala yuu na hei hei a e taki. Yu abi uman di nái lespeki man. Èn a moment di yu nái lespeki wan man, dan a moeilijk kaa. A moment di yu de anga wan man, ma yu nái lespeki en, automatisch a libi de ná o go. Jans Bas, teki yu big up. A moment san yu enke frow, yu abi uman, yu e lobi a uman te, ma den taki di a e taki puu a ini en mofu e booko a lobi, pikin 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 a lobi e go achteruit. Wi e libi ma un nái paati, ma den sani di wi e taigi useefi e meke a lobi e kon weinig. Te yu no kaba fu paati nanga wan man, bepaalde sani san á de fanowdu, yu á mu taki en te yu anga a man kisi toobi. Want soms a frow, yu anga en e kwali, dan, ye, mi a wan taa man mi o teke, sensi ten mi anga yu e libi ya, dan hopelijk mi e si taki, ye, mi anga yu á fiti. Winsi yu anga a man meke en bun, ma a man e denki taki boi, a frow ya taigi mi wan sani taki mi anga en á fiti. Ye, fa mi anga yu de ya, a kon wan dei yu o de ya, dan yu á fusutan mi moo. Fa mi de ya, a kon mi o teke wan man fu mi, dan mi taigi taki wi á de moo. Dan den sowtu sani de, dan a vertrouwen nái de moo a ini a relasi. Winsi yu anga a man meke en bun, ma a man e denki taki boi, a sama ya taki wan sani. Èn soms te yu anga wan uman libi, yu sabi san na a moo hati sani? Yu anga a uman libi pe kande hii kondee sabi taki na yu uman de ape. Yu sabi toch? Èn altijd un du en, un poolo, oké, media kon de, social media de, un e poti useefi a Facebook, ala sama e si taki boi, den tu sama ya den e libi ye. Dan bam, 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 dan yu anga a uman de paati fu wan taa man mu teke, yu denki a no hati? Dati yu o si, yu denki a no hati fu si a uman di yu anga en be e libi anga wan taa man? Pe kande un be e koti omen skein. A no wan switi sani. Soms a uman nái span, want a uman e bereken taki we no, mi e puu en gi en meke a ati en, ma yu enke man, a no makkelijk. Vooral efu a wan sama di yu sabi bunbun, a wan taa man di yu sabi bunbun, yu e si de anga a uman. A hati o, fu kande a man de bijvoorbeeld, kande a ná o libi anga a uman de seefi, dan a e teke a uman, dan a tyai en go naki sani, dan te den kaba naki, dan a e bel taki baala, mi anga a uman, yu sama de ya no. Na a uman so a man de ya toch, san kii anga naki toch. A ten di a uman didon e lasi a enseefi na anda, bika a no sa taki a man ná o de anga en. Te enke a man yee kon den e koti yu anga nen fi yu, den nái si buulu. Yu enke man, te den koti yu anga nen fi yu, nái si buulu. Soms yu á wani a frow moo, ma door bepaalde sani san a du, ma toch yu á e verwacht en. Dus daarom soms te yu anga wan man paati kon, yu e howpu taki yu á yee neks fi en moo. Soms ná wani te yu anga a man paati, soms a ná wani a man e wani yu dede. Ma kon na man á wani yee neks fi yu, man á wani sabi neks fu a mu hati en. Omdat a hati. A tipo man di yu o go si anga a uman fi yu, dan soms na kande a uman di yu be wani, a bepaalde libi di yu be wani a sama libi anga yu, pe a be e disrespect yu, a nái libi anga yu. Dan soms a man di nái verdien a libi na ape, anga a uman di a man e go de, dan anga a man de a e libi a libi de. Soms a romantisch libi di yu be wani libi anga a sma, dan a sma no be wani. Dan a tyari go teke a taa man, dan yu e si taki na a romantisch libi di anga a man e libi, na sani fu kaster yu wan, dan yu e kisi a gevoel now taki ei, yu e wani teke referentie, a didibii kan dyompo a yu. Want dan now dan yu e fii taki boi, dus al di tijd a mi a meiti a be e disrespect, ei, a sama ya á be lobi mi, ei, a sama ya meke mi lasi mi ten. Wan meke grap anga a libi. Èn dan soms yu nanga yu partner e paati. Dan soms yu e puubei fu yu a focus en. Ma na ape a partner nanga en nyun sama e kon meke sani gi yu. Hopelijk yu e si tak' den e kon pasa ape yu de, want kande omeni peesi de fu den pasa, ma speciaal ape yu de den e kon pasa. Speciaal den someni peesi pe de fu den rei pasa go ape den e go. Speciaal a ini yu pasi den e kon pasa. Fu di yu mus si. Dan kande a nyun uman di a man teke of a nyun man di a frow teke, dan yu e yee bei taki a e gi toli abaa yu, a e kai yu nen. Yu denki a makkelijk? Daarom meke yu enke frow te yu nanga wan man paati, efu yu de zeker taki yu á wani a man moo tok, yu á mu meke sani go a ini a man helft. Ná suku toobi anga a man. Efu a man teke wan taa frow, ná go focus a frow di a man teke. Puubei fu holi yu baan. Want soms a den sani de e tyai taa sani. A den sani de e tyai kande, a kan kosi dede seefi. Dan soms den e luku taki ma san e pasa anga den sama ya, den paati ma tok den e kwali, den paati ma tok den e feti ete. Yu enke frow te yu e libi anga wan man, altijd puubei fu a probleem no komoto na a se fi yu. Puubei fu a dyugudyugu anga a takitaki no komoto na a se fi yu. Altijd wan man e taki agressief, altijd wan man dondon. Ma yu enke frow no mag waka na a man baka. Ma yu abi son uman, te a man taki A, da ai taki a hii alfabet. So yu enke man te yu taki, da a frow e taki a hii alfabet, A namo yu taki, da yu seke, yu booko go. Èn a no wan switi gevoel. Sama á mu koli yu, a no wan switi gevoel. Bia so yu e taigi a uman taki meke a teke en sani da a gwe, ma yu á kaba fu a gwe baa, bia na ati boon nanga a sani di yu e si taki a sama á wani kengi. Ma so yu a uman, kon na uman e go piki wan taa man pe yu e si kele taki boi, a man di a uman ya go de anga en, a man ya ná o de anga en. Opo leki e si taki a kon na libi fi yu anga a uman ya o poli. A ten di a uman á wani yee neks, a dofu kaba, pe a luku go de tok sani á de. Da a man de e teke kiki a yu tapu, want a man de si taki a ná o de anga a uman, ma ai teke kiki taki san mi o naki a wooko fu a man de tok. Èn san na a moo hati wan, da soms te a uman de go daai lontu te a kaba, da a abi denki ati o meke kontaki anga yu. Taki fi yu fergeifi en, man, yu sabi o tan anga a de, bika a uman di yu lobi, da ai kon begi yu fi yu fergeifi en, ma yu seefi e si taki a man di a meke naki en de, na wan man di sabi yu bun, èn kande den sama fi yu yee tu taki a man naki en. Bia, a ná wan switi sani, a man uman fi yu, da wan taa man go ne en, bia, a no switi ye, bia, ke wi á koli useefi. Efu yu á sabi, a ná a toobi, ma te yu kon sabi, bia, yu e wani bali hei, da yu dompu kai pii. Vooral efu a wan bekend man go ne en, vooral efu a wan populair man go ne en. A no switi man, solanga yu si a man de yu e fii broko. Winsi yu fergeifi yu uman, te wan taa man naki yu uman, bia. Wan populair man naki yu uman, bia, winsi yu fergeifi a uman, ma yu anga a uman de gwe a wan peesi, ne yu si a man de, te yu si a man tok man, a direct yu e fii broko, want yu abi fu denki a toli man, yu musu saka yu ede, bia. We na a sani de meke soms bepaalde man nái poi fergeifi a uman te a waka gi en. Omdat a no switi man, ke wi á koli useefi, enke fa Bordeaux de ya, big up Bordeaux. Enke fa Bordeaux de ya, da a man wai a uman fu mi kon, da gbai, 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 a naki en te a naki. Mi anga mi uman prati uit, u fergeifi. Bia, a ten di a ini a dansi dansi Bordeaux e pasa, a de kokoko, bia, mi musu saka mi ede, bia, na mi o wani. Yu e fii broko, yu abi fu denki a toli. Soms da yu e denki go taki boi, fa Bordeaux sani sa de. Kande a man sani bigi, bia, kande a kii a uman. Dus te yu denki den sani ya direct, a kon, da yu o wani suku toobi anga a uman, ma a direct yu e buusi a uman a moment de. Bia, a direct yu e buusi a uman a moment de. Enseefi da yu taki, ho, san mi du anga yu? Switi switi u be de ya, a sabi taki yu denki a owru sani. Yu denki a gaandi sani di be pasa, bika yu si a man tok. Èn son uman srefi no abi fusutan. Soms a e go naki wan man fu en, dan kande a man no sabi. Dan na a uman srefi e go taigi en taki a mi anga so wan man de o. Dan now dan a man e sabi. Dan a man e si taki o, na a man ya so abi a uman di mi o naki ya. Ne en na a moo hati sani ye. Ne en na a moo hati sani di de. Èn te wan man naki yu uman bia, yu á poi lobi a man de moo bia. A tuu na a tuu, te wan man go a yu uman, yu á poi lobi a man de, solanga i si a man de i musu buuse en bia. Kon a koli useefi. Sherida, Sherida, no weri mi ede, no weri mi ede. We si a sani enke san mi e taki ya, yu e si en enke grap, yu e si en kon, ma bepaalde man e begrijp mi. Èn orsi tok, te yu uman waka gi yu, te yu sabi tok. Ma a wisi ferkei fu a uman de, ma a uman de yu á poi fitoow en moo. Ma tok dan a uman abi denki ati en eis fu yu mu fertrow en. Bijna te a go a wan peesi yu e fii fuka ya, yu e fii frei, constant yu e bel pe yu de. San yu e du? Dan na ape a uman o go e abi denki ati en, ye, a man ya nái fertrow mi, a e kii mi. Ma fa a o fertrow yu, dan yu á be fertrow yu kande yu go naki taa man. Yuku Wendel teki big up. Ala yuu mi de live, mi e si taki yu e big up mi namo fu Maipasula. Teki big up ye Yuku. We begrijp san mi e taki tok. Winsi san yu wani taki, winsi san yu wani daai en go bia. Mi á taki mi á denki den uman nái fii enke fa den man e fii te den uman waka ye. Bia, ma a du fu a man á tan ogii so. Te a man naki wan taa uman a no tan ogii so. Omdat ala un sabi taki a normaal fu wan man abi tu uman, dii uman, ma a no normaal fu wan uman abi dii man, fo man, feifi man, a no normaal. Boi, efu a so den uman e fii enke fa den man e fii, dan den uman dan wi e dede. Dan wi e dede. Ala yuu te a uman waka, eeye, ma a ná zomaar a uman waka. Ma mi e si enke taki bijna yu enke uman fosi yu waka to. Yu enke uman te yu si taki yu o waka, dan yu piki a man taki san yu denki kon wan de moo. Ma yu o de anga a man dan yu e go waka, ma dan yu e si enke a yuseefi yu e poti wan fasi di á fiti no. Bika a taa man di a wan poti yu e go gi a man. Bika yu de anga yu man ete. Ma yu e go gi a man wan poti kon fu a man teke strepi a yu bakadei. Dan te a man e promote now te yu yee dan a o hati yu now. Te a man o taki a mi naki a sma dati, a zomaar a e pee hei tempo. Dan a no yu o wraki, dan a no yu o wani go kosi, a no yu o wani go taki sani. A no yu o wani go taki yu a lagi, beest disi. A lagi, a yu lagi, bika a yu abi yu man, ne yu go didon gi a man. Uman á poi si te e waka anga man so, yu te wan man naki wan man, mi e puu en gi en, miseefi e go a wan man. A ná anga sama yu e du, yu a kownu, yu go poti yuseefi gi a man di a kati en langa yu. Baya, wi e taki enke mi ná o go waka zomaar, ma omen uman de ya e waka zomaar, enseefi á sabi san ya e waka. A moment di yu de anga a man, da yu á mu waka. A moment di yu fii enke yu o waka, dan yu towe a man, dan yu teke wan taa man, klaar. Ma a moment di yu de anga a man plus yu e go naki wan taa man, dan yu e daai kon na a man de, na yuseefi yu e poti enke dreigi. Maar ala fasi, a so u de a ini a libi ya kaba, yu á poi booko yu anga ana. Yu abi uman di de ya. Yu abi uman di e spiti gi man, winsi a abi en maimai solugu, ai du ala sani, te ai si taa man, da ai leki tongo taki Gadu, da a kisi en. Yu abi uman di e spiti gi man taki ai foloku a man ala pe a man de. A wani a man de namo namo. Yu abi uman di ná a ten fu man poolo gi en, ne enseefi e poolo gi man. Dati mi kan taigi. Man, mi e poti den poku bun a YouTube ya, na te mi e daai a poku da mi e kisi problem. Un e fusutan mi to, man. So, mensen, da wi á mu feegete a spot dati namo namo de a ini Baruka nanga en switi, en vieze patat, a barbecue bowtu na Frederiksoord, yu e rei go miti Baruka via Herman dape. Yu e kisi a worst nanga a sapu enke fa u gwenti, u sabi. Yu abi Viral Bas Auto Verhuurbedrijf, efu yu wani yuu wagi, yu e meke contact tapu a nummer 89 66011. Dati na Viral Bas Auto Verhuurbedrijf, yu kan yuu wan wagi, sete en toli, winsi a wan dei yu e lon sete en, ná ala peesi e du en. Son peesi na tu wiki, dii wiki, so yu o fende wan wagi. Viral Bas, winsi a wan dei namo, solanga yu abi yu moni, yu e sete yu sani. Yu abi Viral Bas bita, den Viral Bas trui de, den Viral Bas pakje, den sexy dame, den dame san abi moi len, den uman di e poti bia doo, den Viral Bas pakje, di a sani a yu moni yu mu abi, yu e meke contact, yu e wei wan moi Viral Bas. Want da yuseefi e si taki a Viral Bas a ini a ten. Dus sete en, èn yu abi den kete uwii tu na a afdeling Viral Bas, na ala sani de, yu sabi to, yu abi den gangi, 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 yu abi a gangi di e soopu a mama, yu abi gasa bonbon, wan lo taa taawan de, yu sabi to, fu switi a mama yu kete uwii, yu e bestel en kon, yu e chat bai yu kete uwii, efu yu moni de seefi yu e lever en, yu sabi to. Dus ala den sani de de a ini a systeem ini. Viral Bas bita, na yu o weri en, yu abi a kruturu afdeling Viral Bas, efu yu fokop yu skin, sani fi yu no e waka, yu e sete en. Meki moiti fu yu meki moni, ma na de a e lon suku fu meki mati. Wan sani de yu saka na dati na fi yu man e luku fu mati. No, efu a mofu taki, efu a na paki. Mi á man gi yesi, no, mi á wani sabi, ma efu a gi a paki, da mi á man lati, ma efu a na moni, no gi a man. A nummer na 89 66011. Da tapu dape yu e seti ala yu tori. Èn woensdag dan wi e kon baka a ini a lai, èn wi o kon moo pepe, wi o kon moo faya. Un ready gi woensdag. Wan sma taki a moro bekend merk ini Sranan nownow na Viral Baas. Dus efu yu no abi yu Viral Baas paki of yu Viral Baas trui ete, dan yu e meki moiti. Ma efu yu no abi moni, yu á mus go taki pokolo, want wan lo sma e taki pokolo taki Viral Baas di. Want den wani mi seli en 2 SRD, mi denki. Mi á o seli en 2 SRD, yu kon teki en fu soso. Di na wan e poi power bakaman enke useefi. Goedenavond iedereen, en un pasa wan switi neti, wan switi wiki go moro fara. Munde na wan nyun wiki, en un teki en cool nanga rustig. Woensdag dan wi e miti anga Viral Baas baka. Sama wani meki contact, yu e meki contact via page, en via page dan wi e go moro fara efu nanga san yu wani seti. Solanga yu meki contact, yu wani yu Viral Baas, yu e bestel en sortu kleur, sortu mati yu wani. A yu moni e bepaal sortu wan yu o man bai. A ini a night. A taki a mi a light. A luku den ice. Ya kai mi. Walking paradise. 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 A taki mi e shine like a star in the sky. Brr, pa, pa, pa. A wani en mama toon mi mind. Efu dati no sai, a taki mi tyai en go. Libi syatu ma wi e gi fu fuck, live fast, nigga. Remember fake, a de taki sharp, fake ass, nigga. Send the press, yeah, mi set it like a salesman, nigga. No, rich man, we move on a big cash, nigga. This rap, nigga, bro, that's it, nigga. Goedenavond iedereen.